Cov no, mus nrhiav cov txiv mab xyoo no na. Peb mas peb hu txiv mab xyoo, ho ib txhia mas puab hu txiv qau dlev no na. Mas cov no mas zoo tshuaj mob cov tes cov taw, mob raum pob zeb, yog cov kws laug laug es mob mob tsis paub them pheej dab dlaj nrig tsis khov ntawd, muaj cov tsuav cov ntxuav cov zaj qhuav qhuav tuaj los ho yim nuav muaj ntxuav huv huv coj mus tsau rhaub haus tuaj los, muab tsau cawv haus los yeej los tag, haus cov no mas ib yam kws yus mus ua nom, thaum ntej yus mus ua nom yus qaug ntoo tsoo los yog yus poob pob zeb los yog poob pob ntoo ces ua tom qab no yuav tsaus fuab los mob mob, lug nag los mob mob, yus ib ce mas muab coj tsau cawv haus ces tsis mob lawm. Zoo heev kawg li na, hais tias yog leej twg pom kuv daim video no leej twg xav yuav ces hu rau kuv na, kuv muab coj mus, leej twg xav yuav ces hu kuv, kuv mam muab na. Mus nrhav pem hav xaab mas zoo li no xwb na. Ntawm lub roob no mas tsis paub tias cov laug ib los hu li cas tab sis mas ntawm thaum kuv paub lug mas lub roob no mas puab hu ua lub roob Khua Sab no na. Mas thaum ub mas muaj ob tug hluas nkauj hluas nraug mas mus txug pem roob ntawd mas ib nrab pem saum roob mas tshub tshub nplooj, khua sab lug txug pem ib nrab roob ces cia li tuag lawm no na. Ces tuag lawm mas puab muab coj faus rau sab roob nrag ntawd na. Nyias lub ntxa tseem nyob na. Ub, tshuav ib pob nyob ntawd thiab. Pob ntawd tseem yau yau es pob no mam li luj na. Pob no muaj 1 kis lus li na. Hnub no peb mus muag nkawj ciab na, muab tsis los ntau, muab me me xwb, los npaum no xwb, coj mus muag ciab, seb ntsis seb puab tuaj puab yuav ib kis li cas ne, li paub no, tam no tsis tau muaj yuav tsis tau paub ne. Tej lub luj mas ntau ntau, tej lub yau yau los tsawg tsawg xwb na. Tej tawm tsaag na, ntawm hauv ntawd muaj lub pas nyob ntawm ntawd, tsaws mus rau ntawm hauv ntawd tsis paub tias xub los nws ua cas rau kuv na.